Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb los saib rau tus me nyuam nyuj na, tus no ib tug nyuj tshiab cab tuaj ncig tshav ntawm lub tshav loj no na. Zoo nkauj, ib tug nyuj zoo nkauj tas zog na. Loj kawg nkaus li thiab tus no. Ces hnyav tas zog na, phab no pab nyuj loj na. Nyuj yuav los nyuj tsev lawm no? Nyuj yuav cas los? Thiab tsawv puas yog? 300 los? No yog yuav 300 los na. Tab tom ob tug puas yog ne? Puas yog txiv Tooj Zeb no? Tus no yog phooj ywg Tooj Zeb Xyooj nyob rau lub zos Noom Ob tus na. Ib tug nyuj yuav tshiab, yuav 30 lab los tus no na. Zoo nraug tas zog na. Ib tug nyuj tseem mos mos xwb. Nyuj tseem mos mos xwb tab sis ces hnyav tas zog na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces zoo tas zog na. Phab no yog phab nyuj loj na, phab no thauj pais na. Neb puas tau ntsuas lub tsaus muaj pes tsawg? 88 los? Lub tsaus ib me 88 na. Phab no yog phab nyuj loj, phab no thauj pais na. Nto nto los ib me 90 tawm muaj na. Lawv tab tom phib tus nrau, phib tus nrau tus no na, xav pom tus no nrau heev. Ib nrau leej twg tus los? Tus tag nkawd hais tus ntawd puas yog? Pim lawm mas yog nrog cov ntawd na. Nyuj mos yom. Nyob muaj nyias qhov. Tus no yuav muab coj tso nrau nrog phooj ywg Txoov Xab Lauj tus vauv tus nyob rau Noom Xab ntawd, Tswv Xeem Muas tus no na. 20 phav ib lub 20 phav ces yuav tuaj lawm kawg. Tus nyuj no zoo nkauj tas zog na tsoom phooj ywg sawv daws. Xav pom lub muag nrau thiab zoo cas. Yog lub muag nrau paub thiab ces yeej nrau zoo saib thiab no. Tus no na, yog cab sab Noom Xab tuaj yuav tso nrau nrog phooj ywg Tooj Zeb Xyooj tus uas kuv xub thaij ntej ntawd na. Tus no khav thiab nyiam nrau kawg nkaus no na. Tawv kawg nkaus thiab na tus no. Tus no khav kawg nkaus na, lawv tias nyiam nrau kawg nkaus thiab na tus no na. Yus muab coj tso nrau nrog phim tuaj Zeb Xyooj tus nyob lub zos Noom Ob. Tus kuv thaij ua ntej tus no na, ob tug no yuav coj tso nrau rau peb saib. Yuav nrau lom zem ua si xwb na. Xob cov nyuj xwb. Khav tas zog li na, tseem tsis tau rog heev. Tus no yog sib zog phooj ywg tus Zeb Xyooj tus na, yog sib zog tab sis kub ho tau piaj zog, kub ho ti zog tus Zeb Xyooj tus na. Tus no yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab nrau zoo kawg nkaus li na. Lawv thiaj txiav txim siab coj los tso nrau nrog phooj ywg Tooj Zeb Xyooj tus nyob zos Noom Ob na. Khav tas zog li na. Khub no nrau yuav lom zem ib yam nkaus li khub ua ntej thiab na. Khub no kuj yog ib khub me nyuam nyuj uas nyiam nrau thiab, nrau los nyiam lwv kawg nkaus li thiab na. Xav tias nrau los yuav tsum zoo saib xwb li na. Tus no tej zaum yuav siab zog tab sis tus no yog sib zog phooj ywg Tooj Zeb Xyooj tus, tab sis kub ho ti rau phooj ywg Tooj Zeb Xyooj. Nyuj yuav los nyuj tsev na tej? Yuav li cas los? 20 los. Tus no yuav 20 lab los. Yuav sab twg los? Yuav Luam Phab Npas yom. Tus no yuav 20 lab na, yuav sab Luam Phab Npas los na. Nyiam nrau kawg nkaus na. Qhov saib dua phooj ywg Tooj Zeb Xyooj tus na, tab tom pha kub tam sim no. Kub tas nrau tam sim no na. Pha kub kiag no ces nrau ntawd na. Tus no yog ib tug nyuj nyiam nrau kawg nkaus thiab no na. Nyiam nrau tas zog thiab no na. Tus no twb yuav hnyav zog tus pem tab sis tus no nyuj mos zog. Txiav txim siab muab coj xob nrau rau peb saib seb nrau li cas. Phab no nrau lawm zoo saib na. Saib na, pha kub tas ces nrau xwb ntag na. Laib tam sim no ntag na. Khub no nrau lom zem na. Nyuj nyiam nrau yam no na. Nrau lom zem na. Koj ceev lawm khwb, koj tsis ceev koj tsis pom, mas kom qeeb ntes.